Seemtirnak a tumpi 29. Jakob cu Laban ih inn a thleng. Cun Jakob cu a pok sal ih nisuahnak lam mi pawl ih ramlam ah cu a feh. Cule rinlopi in hramlak ih tikhur pakhat ah a va thleng ih a kiangkap ah tuurual rual thum an bok kha a hmu. Cuih tikhur ihsin tuu pawl cu tidai an inter ṭheu. Tikhur in lungphar cu a tum ngaingai. Tuu hmuahhmuah an thleng kim tikah tuukhal pawl in lungpherpi cu an thawn ih tuu pawl cu ti an inter ṭheu. An in ṭheh hnuah tikhur cu an sin sal ṭheu. Cutikah Jakob in an hnenah, "Rual le uh, khuitawk in nan ra?" tiah a sut ih annih in, "Haran khua in," tiah an ti. "Nahor ih fapa Laban nan thei maw?" tiah a sut tikah, "A si, kan thei," tiah an ti. "A dam maw?" tiah a sut sal tikah, "A si, a dam. Zohhnik, a fanu Rachel cu a pa ih tuurual thawn a ra khi," tiah an ti. Cule Jakob in, "Ni a sang lai ih tuu pawl tlung a cu hrih lo hrangah, ziangah so nan tuu pawl ti tulh in nan tlangter sal lo?" tiah a ti. Annih in, "Cuticun a si lo ding. Tuurual pawl an thleng kim tikah lungpherpi hi kan thawn hmaisa ding, cuih hnu lawngah ti kan tul ding," tiah an ti. Cutiin Jakob le tuukhal pawl an biak aw rero laifangah Rachel cu a pa ih tuurual thawn a rak thleng. A pa ih tuukhal cu amah Rachel cu a si. Cun a pu Laban ih tuurual thawn Rachel a ra cu Jakob in a hmu tikah tikhur a va feh ih lungpherpi cu a thawn ih a nu ih ṭapa a pu Laban ih tuurual cu tidai a pek. Cule Rachel cu a hnam ih aw ring in a ṭap. A hnenah, "Na pa ih farnu Rebekah ih fapa ka si," tiah a sim. Cutikah Rachel cu zamrang in a tlan ih a pa a va sim. A pa Laban cu a tupa Jakob ih thuhla a thei tikah hmuak dingah a tlan ih a tong tikah a pom ih a hnam. Cule an inn ah a hruai. Cun Jakob in a thuhla hmuahhmuah cu a pu Laban hnenah kimte in a sim. Laban in, "Ka thi le ka sang ngaingai na si," tiah a ti. Cutiin Jakob cu a pu hnenah thlakhat pum a um. Jakob in Laban ih hna a ṭuan. Laban in Jakob hnenah, "Ka sungkhat na si ruangah a lakin ka hna na ṭuan rero ding cu a cang thei lo. Ziangzat so hlawhman ka lo pe ding?" tiah a sut. A pu Laban cu a fanu pahnih a nei. A fanu upa deuh ih hmin cu Leah a si ih a nauta deuh hmin cu Rachel a si. Leah cu a mit a mawi, Rachel cu a ruangpi a ṭha ih a hmel khal a ṭha. Jakob in Rachel cu a duh ruangah a pu Laban hnenah, "Na fanu nauta Rachel co dingah na hna kum 7 sung ka ṭuan ding," tiah a ti. Cutikah Laban in, "A rem ko ding, ka hnenah um aw, midang hnenih ka fanu umter hnakin na hnenih umter ka duh sawn lo maw?" tiah a ti. Curuangah Jakob cu Rachel co dingah kum 7 sung hna a ṭuan. Asinain Rachel a duh zet ruangah kum 7 cu caan tawite vek a thei. Cule Jakob in Laban hnenah, "Ka ni tiammi a kim zo ih ka nupi si dingah na fanu cu i ṭhitter thlang aw," tiah a dil. Cuhrangah Laban in ṭhit awknak puai a tuahsak ih an khuasungmi zate in an sawm ṭheh. Asinain cuih zan ah Rachel si loin Leah sawn cu a pa ih Jakob hnenah a pek ih Jakob in Leah cu a ihpi. Laban in a fanu Leah kilkhawltu dingah a salnu Zilpah cu Leah hnenah a pek. A thaizing lawngah Leah a si ti kha Jakob in a thei. Cutikah Jakob in Laban cu, "Ka parah ziang hrangah hi vek na tuah? Rachel co dingah na hna ka ṭuan a si lo maw? Ziangah so hiti in i bum?" tiah a ti. Cule Laban in, "Kan ramah fanu upa pasal neih hlanah fanu nauta sawn pasal neih daan a si lo. A dang kum 7 sung ka hna na ṭuan hrih ding asile mopuai zarh khat sung hi hngak awla Rachel cu ka lo pe ding," tiah a ti. Cumi cu Jakob a lung a kim ih zarh khat sung ṭhit awknak puai a cem tikah Laban in a fanu Rachel cu Jakob ih nupi dingah a pek. Rachel kilkhawitu dingah a salnu Bilhah khal Rachel hnenah a pek. Cun Jakob in Rachel khal cu a ihpi ih Rachel cu Leah hnakin a duh sawn. Cuticun Laban ih hnaṭuan in a dang kum 7 a um sal. Jakob ih faate pawl. Jakob in Leah cu a duh deuh lo ti kha Bawipa Pathian in a hmuh tikah faate a neiter. Asinain Rachel cu fa nei loin a um. Leah cu fa a vun ih fapa a hring. Cule Bawipa in ka zonzai zia a hmu zo. Atu cu ka pasal in i duh thlang ding, tiah a ti ih a fapa hmin ah Reuben tiah a sak. Cun fa a vun sal ih fapa a nei. Cule Leah in, "Pasal ih duh lomi ka si hi, Bawipa in i thei, curuangah fapa i pe a si," a ti ih a fapa hmin ah Simeon a sak. Fa a vun sal ih fapa a nei lala. Cutikah fapa pathum ka hring zo ruangah ka pasal cu ka hnenah a kop deuh thlang ding, tiah a ti ih a fapa hmin ah Levi a sak. Cuih hnuah fa a vun sal lala ih fapa dang pakhat a nei lala. Atu cu Bawipa ka thangṭhat ding, a ti ih a hmin ah Judah a sak. Cuih hnu cu faate a nei nawn lo. Seemtirnak a tumpi 29.